Social media belai keno viral engja kaisa video ni clip. Mandir sakatui beri tongmani kaisa belai keno wana jagnai siniano kya manui. Dunia o Jacob na kotiwi tongmani yagulo jeng wan suku je dunia kubui de painani eba keba paithangni lama o engna klaikha. Hingke tinini video o sana thangai tongmani hingke bhabishya purana bo okogrongno sajagoi tongo te omahai kino kubui ke reality eba keba kubui bo obahai gotna gotiwi tongkha hingke phaidi omorokno töyui jeng saiman laina o video ni bisingtui hingke video no sengnani sikang jotono no koinani muchungo je ani channel o kotal wngkha hingke channel no subscribe khlai di tei pas ni bell icon all no sinano bo tapok di tamni hingke norong thani ani video jotoni slai sikang soginani bagoi bisi yang ayang kok sayawi phaidi hingke video no senglai sinai. Odisha ni seher Puri o jagannath mandir kaisa Hindu dharma ni belai kheno nangkukmani Mwtai a jagao mandir tangjak tongo. Omahai chini Bharat hani jata jagani bisingo abo ar jagao kaisa kalayo. Odisha ni Puri o jagannath temple ni jagao kaisa belai kheno wana jagnai tei wanamasincha gotna gotikha a jagao. Tei social media o video clip rok belai kheno viral wngui tongo. Kaisa borok kaisa tourist namui bo video no upload khlailai tonglaikha phiaba kubui hingke tamo o video ni through dei joto norok saiman bainai abor bagi video no pulan hoite paithak jora soyasak naidi. Video ni clip o nugui mankha je kaisa pakshi eba kheba tok belai kheno kotorma mandir ni gana gini berai tongkha te bini khitongo bo rang birangi color full khlaiui tamo bo lolai birjak abo bini khitong da angkha tamo angkha saimanya phiaba otok belai khino kotor o mandir amsukki chugo ar jagan hoite togrok birkhe naharwi nuhriya phiaba omo hingke otok belai khino torna abagoi tolano hoite pura serai khlaigui no kotorma sijagoi tongkha. Oborokno nugui belai kheno arjago tongnai borok rok wana jaglaikha obo tamo wngma klaikha Mwtai de phaima klaikha nakiba dunia de dongso wngnani lama o wngnani naikha hini belai kheno borok rok wana jaglaikha. Tei video o mandir no guri ui otok birui tongkha tei o video no nukmani yagulo arjagani borok rok shraddha khulumlaikha eba kheba kirijaglaikha tei obo wana jaglaikha. O video no nukmani yagulo borok rok kwbangma kok no swnamui sawi tongbaio je obo bhabishyat ni bwskangni kok se wngna hinui kaham eba kheba hamya wngnani tongo abagui no otok no omahaike nuknani nango hinui salaikha. Juda borok juda kok khlaiui haike salaiui tonglaikha borok rok. Kaliyug ni kok no jephru sawi sajagoi tongo eba kheba sajaka hingke a jorao kaliyug no jotoni slai dunia ni paithak yog hinui sajago. Tei Iskan Puran Bhabishyat Puran Bhagavad Puran Vishnu Puran omahai kwbangma jagao no swijak tongo je kaliyug ni kok rok. Tei a puran no swijak tongo je kaliyug no paithak yog hinui jephru kaliyug bini charam sima o sogoinai afru dunia bo paithangni lama o sogoinai hinui khorjajak tongo. Baksa o kok rok no saiman naljara kaliyug puran omahai kok rok no porinai rok Bhagavad Gita porinai rok o kok rok no saiman baina tei baksa tabukni generation ni borok rok hingke saimanya phano wngui manna hingke norok jodi saimanya hingke omahai rok no bo poriui naidi norok joto saiman bainai. Jephru kaliyug painani lama o wngnai afru Mwtai Vishnu ni 10ta face yakiba 10ta mang asainai hinui sakha obahai rok khorjajak. Bhagwan Vishnu kalkini roop o janamna hanai tei jephru kalki asainai afru o yog no pairui rwnai o kalki tei a yog paimani yagulo hingke kaliyug ni por alada yog teisa chengjaknai hinui sakha. Kaliyug ni bhabishyabani ni bhabishya malika o oboni kok khorjajakha hingke paithago sanai muchungo je
o video no nugui te el video clip no nugmani yagulo norok tamo sanamo chong obo Mwtai ni avatar eba keba Mwtai ni roop naharwi tok omo haike biri tongmani klai kha nakiba omo alada creature eba keba tok ni jati no tongo hinke je saiman nai rok joto comment khlai sabai di norini bukhao tam sanamo chong joto hinke pai thakjon naiman bagi joto no belai ke hambai।